Käes on märg! Ei näe! Ära keerla! Ah? Ei, muda pole üldse probleem. Muidu rada on mõnus ja kiire, aga... Palju? Palju pöördeid jääb? 8400. Selle pärast jäite seisma või? Selle pärast. Kristjan tahtis tuult panna. Selle pärast sa ei näinud mööda sõita või? Villust või sellest? Mul on täis kaas kogu aeg. Karelist ei saanud... Täis kaas pidurid kärsavad juba. Läheb tühjaks liiga. Ma ei tea juba kaua kestab, ma pole aasta aega lahkuma.